Nakkeda bamokki dua pasetta. Tangkalinga iya, Bu, supaya de tamadosa. Iya ko makkedai lakkaitta ko nalengi di ma engka di talae. Iya ko makkedai engka di talae, pabbere iya tu dena nawedding nasappa aroanewe iya tu die. Namo tacappuri dalam satu hari itu tidak masalah. Iya miko makkedai lakkaitta ma engka di tataroe, maka de nawedding tabalanca iya tu die ko de tapparamisi ko lakkaitta. Itu perbedaannya. Nah, tapahang ya? Iya ko makkedai lakkai iya tataroi, tataro tongangi, amanah mi iya tu. Tapakanjaki onronna, aja tapasigaru iyaro makkedai engka di talae. Makkeda pekko ni Pak Ustaz ko makkeda bammi engka dui e. Tanaiwi. Kada walagi atau taroi. Iya ko makkedai idi mani bawang, idi mani bawang, aga gini tagorangi. Makkitu sitonganna. Itu supaya tidak berdosa. Kemudian, iya tu idi makkunraie engka paddoangeng makanja ladde ibaca, makkedai tomatoatta riolo sima'na pabbaressengnge. Iya ko yalengngi di okko lakkaitta to majjama nappa ibau limanna. Mega tane botting laungnge, tabau mo limanna lakkaitta ko nalengngi dui. Au de garapang. Botting laungnge masalah. Te upasengngi, Bu, iya ko nalengngi di lakkaitta, ajamaki tabaui limanna, nappa tabaca. Saudara Muhammad Firdaus Basri, saya nikahkan engkau dengan Mentari Mustari binti Mustari yang walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan engkau membayar mahar satu cincin emas tunai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya terima nikahnya Mentari Mustari binti Mustari dengan mahar tersebut dibayar tunai karena Allah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dena pada eganna ulu siba sadda. Megangngi ulu wita na makurang sadda. Jaji ulangi pe mabudi. Tette memang ni. Ba iya ko de tette tu billau doangang iyaro madodongnge saddanna na masempo dalle'na. Iyaro marajae saddanna mudah-mudahan na mausu to dalle'na tama. Iyaro de nabali bere sellekku mudah-mudahan kawingi pe masija lakkainna. Ulangi pe amang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memettomi pittau. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bapak Ibu sekalian, pertama-tama, tasukkuru maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba terkhusus lokko alena keluarga besar mempelai wanita. Sukkuru laddai kedua tau matoanna botting makkunraie, nasaba ri lalenna iya essoewe menjelang siang, engkai anakna tudang untuk passukkui decengnge. Bettuangenna engkai anakna sukkuru ladde, nasaba engkai napabbotting, mudah-mudahan atuda-tudangenna ri lalenna iya essoewe naulle Puang Allah Ta'ala paturungengngi barakka nennia pammase maraja. Terkhusus pada pengantin wanita, mangillauwi lokko ridi seluruh tamu undangan, sarekkoammengngi tillau doangengngi bottingnge. Artinya mendoakan mudah-mudahan rumah tangganya menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Itu terkhusus. Aja tasalai onrong tettudang, narekko de tillau doangengngi bottingnge, mammagi-magi rumah tangganya yang akan dibina, bahtera rumah tangga yang akan dibinanya, insya Allah nulle siallampereng amateang passarang. Kemudian yang kedua, salawat massalawa ri ale malebbina Nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nennia suro iya engkae melo yaccuri ampe-ampe madecenna dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Upasang inde dalam mengarungi bahtera rumah tangganya kelak, insya Allah nanti ke depan, mudah-mudahan tabaca-bacai sejarahna Khadijah ketika diperistiri oleh Rasulullah, dan itu banyak kita bisa lihat untuk menjadi istri idaman. Juga laki-laki tabacai sejarahna Nabitta, bagaimana Rasulullah membina bahtera rumah tangganya, narekko meloki ipabbarakka atutungetta. Pada kesempatan ini, de' namalampe melo usampaikangi, tidak semua apa yang pernah dilakukan Rasulullah untuk dijadikan sebagai pedoman, idi pematu maggurui lebih banyak, namun ada metode-metode yang diajarkan oleh para ulama berkaitan dengan pembinaan bahtera rumah tangga. Yang pertama, di upasangi sebagai wasiat dari Rasulullah, aja lalo tatama ko kamara'ta narekko de' tabbere selleng. Ini yang paling utama. Sininna bottingnge, tau purae botting, tau siallebinengangnge, aja tatama kamara'ta ko de' tabbere selleng. Magai? Nasaba iyatu ko kamara'ta, okkoe bolata, dimanapun, yang penting kamara'i, engka dua jin okko tu ilaleng. Dan itu hadis, yang pertama jinnya perempuan itu namanya Dassima, jinna aroanewe yasengngi Dassin. Iya ko maderri mappangewang-ewatte ko kamara'e, maderri engka makkunrai coddo, atau biasa matojoati makkunrai ko ipodangngi ada, biasa makkebbi lakkaina de' najampangi, sebenarnya iyatu jingnge ganggui. Makanya Rasulullah mengajarkan kepada kita, setiap tamaki okko kamara'ta, abbere sellengngi supaya iyaro jingnge massu'i. Dan itulah yang mengganggu rumah tangga. Iya ko engka tau maderri mappangewang okko onrong attinroe nassabari bercerai, sebenarnya itulah jin yang mengganggu. Demi tu tabbere selleng ko tamaki kamara'e. Maderri tu napatada limanna lakkaie okko makkunraie, mapallami nasedding. Maderri to makkunraie napatada limanna ko lakkainna, tapi nasampeangngi lakkaie. Yang mengganggu itu adalah jin Dassin dan Dassima. Makanya ko mabbere sellengngi, maka dia akan keluar. Kemudian yang kedua, bere selleng ko to tama ko bolae, paddoangeng ladde tu. Dan itu hadis dari Ibnu Abbas. Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau mabbere selleng tungke-tungke tamana ko bolana, nappa nabaca Qul Huwallahu akkatellu, maka iyatu tauwe de' nengka nakasiasi nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Di hadis yang lain Nabi mengatakan, siapa yang mengucapkan salam ketika dia masuk ke dalam rumahnya dan membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, maka Allah akan menurunkan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Apalagi idi ibu-ibu e, mabbalu-balu e ku yawa bola. Iya ko engka balu-balu ku yawa bolata, iya moro batta jama. Nasaba magai, iya ko tamaki bolata, bere sellengngi nappa tabaca Qul Huwallahu akkatellu, insya Allah tuli malomo dalle ko tu bola. Dan itulah janji Nabi. Itulah doa rezeki yang paling singkat. Kemudian yang kedua, ini juga nasehati bagi pengantin laki-laki, engka kamma dalleta, engka kamma dalle-dalle berupa uang, talengngi baineta na alena makkatenniwi. Makanja ladde tu ko die makkunraie makkatenniwi mabbarakkai. Melopi pakei nappa tillau ko baineta. Pakkatotu lakkai alena maneng parikantongi dina. Tapi de to gaga koe. Iya nangka lakkai alena maneng mi parikantongi dina, namoni lao bainena de to name mabberengi, upasang indi, iya kongka lakkai makkoro, matinro pi lakkai tatakapesai kantonna. To. Napalaba agamae. Jaji, Bu, iya ko masekkei lakkaita tatajengi matinrona tasappai duina. Ko masekkei, iya mi ko mabessai de nawedding. Jaji upasangi bua, iya kongka lakkai ki kiri gella tembora ko kala bocakkong, matinro pi nappai sappa dina. Apa de name mabberengi dan dibolehkan oleh Nabi, cuma de mi nawedding ala maneng. Apa engka sahabat makkutana makkeda, "Ya Rasulullah, wedding ga winnau dina lakkaiku?" Makkeda Nabitta, "Magi lakkaimu?" Nasa de nagaga cau sekkei lakkaiku ko kampongnge. Namo melo yassidakka die de to name mabberengi. Wedding ga winnau dina? Makkeda Nabitta, "Boleh engkau mengambil, yang penting tidak melebihi batas." Iyatu ampai kongka lakkai masekke, de to namarigaga sappa dina ko matinroi. Ya to, tapi ya ko mabessai aja lalo. Makanya diharamkan wanita mengambil uang suami manakala suaminya tidak kikir, kecuali suaminya telah memberikan. Jaji, ko talengi di baineta di, akkada mamoki dua pasetta. Tangkalinga iya, Bu, supaya de tamadosa. Iya ko makkedai lakkaitta ko nalengi di, ma, engka di talae. Iya ko makkedai engka di talae, pabbere iya tu, dena nawedding nasappa aroanewe iya tu die. Namo tacappuri dalam satu hari itu tidak masalah. Iya miko makkedai lakkaitta ma, engka di tataroe, maka de nawedding tabalanca iya tu die ko de tapparamisi ko lakkaitta. Itu perbedaannya. Nah, tapahang ya? Iya ko makkedai lakkai iya tataroi, tataro tongangi, amanah mi iya tu. Tapakanjaki onronna, aja tapasigaru iyaro makkedai engka di talae. Makkeda pekko ni Pak Ustaz ko makkeda bammi engka dui e. Tanaiwi. Kada walaki atau taroi. Iya ko makkedai idi mani bawang, idi mani bawang, aga gini tagorangi. Makkitu sitonganna. Itu supaya tidak berdosa. Kemudian, iya tu idi makkunraie engka paddoangeng makanja ladde ibaca, makkedai tomatoatta riolo, sima'na pabbaressengnge. Iya ko yalengngi di okko lakkaitta, to majjama, nappa ibau limanna. Meka tane botting laungnge, tabau mo limanna lakkaitta ko nalengngi dui. Au, dega arapang. Botting laungnge masalah. Te upasengngi, Bu, iya ko nalengngi di lakkaitta, ajamaki, tabaui limanna, nappa tabaca, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana." Makkedai gurutta, almarhum Kali Sidenreng almaghfurlah, iya ko iya tu nabaca makkunrai, iya ko ipampengengngi dio ko lakkainna, de nacappu iya tu nabberengnge lakkainna natambaiyangngi dalle Puang Allah Ta'ala. De nengka nacappu balancana makkunrai, iya ko iya tu nabaca. Tapalani, Bu. Ulapi cicang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tapalami ero. Iya ko de tapalai mate bawanni. Kemudian, Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala fi kulli hali ma razaqtana. Iyaro. Sabarani ko de tapalai. Makunru tongangi. Kemudian, iyaro makkunraie alena memang tu puanna bola. Jaji tu ampai makkunraie yakkibuareng bola. Magai basara'na tu makkunraie Rabbul Bait, puanna bola. Magai nasaba iya makkunraie alena maneng missengngi urusangnge ko bola. Iya tu ampai tulang rusu yang bengkok, makkunraie dari tulang rusu, polokki buku rusu majjekkoe. Iya ko engka gaga majjekko naipajokka, tatta toli maccennemi. To, iya tu ampai makkunrai, iya toli maccennemi. Menre no, menre no, maccennemi matteru. Dapur, kasur, sumur, dapur, sumur, kasur, pasar. Jadi tu, jaji toli iya mitu jamanna makkunrai, de tu namabela lao. Iya nangka makkunrai pajokka, ai makkunrai mallempu iya tu. De napolokko tulang rusu yang bengkok. Jadi upasengi, ina tu nakkeda gurutta, aja lalo mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Itu gaga koe. Ega yaseng makkunrai maloppo bitina, makkunrai pajokka. Depa natette aruwa, natelluni bola nonri lelle, wuh, maccurita maccenne nasaleppa sujadanna desa kada kenri lettu. Engkai lakkainna mattajeng, meaki buara wae pella, degaga passadiangengngi. Makanya upaseng indi, pura massempajang subuh siba lakkaitta, kokki bolae, aja lalo tassu pole kamara'e, ko de tapparamiso ko lakkaitta. Magai, engka kamma serangan pajar. Iya, ko puraki massempajang subuh, iya tassu, takabbi makkeda loka aga dapurangnge, Pak, maki aga maki buarangnge, aga nanya na, aja tassu. Magai ada serangan pajar. Makanya pasangi, nasaba itu lakkaitta ai. Alhamdulillah. Iya, ko wita iya roane, Pak, Bu Ais, pada India. Ko ite geretta-geretta na de na dua mi anak dara pura na bote. Upasangi tajagai laloi lakkaitta. Apa mega tu tau iya mi ko anak dara ina maka kanja. Wah, iya na pura mallakkai de ga modele. Jadi upasangi de, jaki. Bettuanna, iya tu makkunraie, minyak wanginya boleh berbau ketika bersama suaminya, tapi ketika dia keluar rumah itu tidak boleh berbau, hanya nampak tidak berbau. Tapi kalau bersama suaminya boleh nampak dan berbau. Jadi dena marigaga pake ki parfum dia, aja na iya miro daster tata tellumpulang deni sessa ipake sideppe lakkaiye. Telluni sabbo'na, papa teppanna, namo kalepa'na dessa kada kega. Kemudian mabbau rumpu toni, mabbau minyak gosok-gosok toni, mabbau minyak kutus-kutus toni. Depa na ada tama kamara'e nalobe lakkainna. Maega makkunrai makkoro. Jaji upaseng indi, abedda-beddaki ko meki tama kamara'e. Idi botting aroanea, lokka maki Juppandang, okko Sentral, engka to koro loso'e Sentral Sunnai ri Janna Itamorang, engka loso ko tu sideppe pabbalu sandala, engka pabbalu daster okkoro, leppangi melliangi daster baineta ko tu. Engka daster okkoro makanja ladde, Pak, namanya daster praktis. Mappammula yase res na lettu yawa. Nah, jadi lokka maki Juppandang telliangi baineta. Pak, mega tu makkunrai, maka bukku kokku ilaleng kamara'e. Tapi iya kokku onro attamue, mappake pocco'mi. Makanya makkeda gurutta, ko meko napoji lakkaimu tellumo. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Tapla ni, Bu? Taplai. Laulangi pi. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Tapla ni. Aja lalo tapasiselei, bahaya ko siselei itu. Iya ko anggun di dapur, makkumana nanre mabbedda, tadi mabbedda mi makkoe. Atau gesit di kasur, nappai lolo limana lakkai, makkabisa, makkabisa, matakko kira kata, bahaya, bahaya. Jadi upasangi aja lalo tamaceppa ladde ko kamar soroe. Seksi di kasur, engka matonronna. Seksi, silahkan, tapi di kasur. Kalau gesit, silahkan di dapur. Kalau anggun, di ruang tamu atau di depan umum. Iya tu makkunrai makanja ladde, masingarang ladde makkunrai makketu. Apalagi ko tulle tambai tellu, kegero tellue. Iya ko melo jokka lakkaiye, aja na mega pakkutana. Tellau doangengngi bawang, tantara lokki olona pintue, ajamaki, tabawi limanna, sapu-sapui paling-palinna, nappa tacengari rupanna lakkaita, tabacai wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini, supaya de naganggui anak dara sibajanda. Nah, itu. Magi kita micawa, Bu. Apa iya tu dua magganggu? Ya, anak dara sibajanda. Iya ko Sidrap, perceraian terjadi dalam 1 bulan minimal 100. Jaji iya ko Sidrap, Pak, 100 janda jaji lalenna siuleng. Tajagai laloi lakkaita. Apa magai? Bahaya tu ko kajokka-jokkai na de na gaga jampangi. Oh, iya tu ampai ndi upasangi iya tu lakkaita ko sideppeta dua ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawa. Jagaiwi ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Moga-moga jero sange. De tapodama ko de nakkoa. Magai ga makkunrai masekke, maka bilakkai na de na melo malangi. Italengi masija. Dalam penelitian psikologi, iyatu aroanewe ko menre syahwatna, Pak, sitengngami otakna makkanre. Iyatu ampai maderri kapau-pau. Nillaui lakkaina de nalengi, sitengngami tu otakna makkanre. Jadi ko meki panormali lakkaita, talengi masija. Iya nakkabbi lolo limanna kapajja bawani makkeda kenro melo lo, tagettangi sija lakoro. Pasangi aja lalo tassekkekangi. Iya ko meki mite aroane kapau-pau, iya ko nillaui na de talangi. Maderri tanai meki lao kantor, Pak, kantor, kantor, kantor. Tanai urusanmu. Meki lao pasa, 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 pasa. Aja na ya murus, lono mo sessa, lono maga, magai. Engka nillau cedde na de talangi. Makanya aja lalo tamasekke di. Engka to tu lakkai sembarang nonroi taroi limanna. Apa engka meto tu aroane, Pak, magala makkalepa. Engka to aroane ko mi doccile napoji taro limanna. Jaji kenro-kenroi napalenna limanna lakkaita, aja mo tapadessei ko de tapramisi. Itu penting. Kemudian, ini yang tidak kalah pentingnya. Makkeda gurutta, jagaiwi tellu aga-aga. Dan ini penelitian. Yang pertama, matinro kammaki, matinro kammaki ndi tannippi berhubungan badan. Natakko motoki, aja lalo taberhubungan siba pasangatta kecuali berwudu sebelumnya. Jaji, iyako matinroki namangka salah siddinna mannippi, nappa motoki, kemudian mau berhubungan dengan pasangan, ajjenne laloki. Kapa de tajjenne, natakko iyatu hubungangnge nassabari nonro dara baineta, maka dijamin 100% anak itu akan lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Itu bisa kita buka penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran pada tahun 2007. Jadi itu meneliti kurang lebih 360 sampel di seluruh Indonesia. Jadi usahakan hati-hati ki, matinro kammaki nangka salah sidditta mannippi berhubungan badan, natakko motoki, ajjenne laloki nappa berhubungan siba pasangatta. Nasaba kapan tidak berwudu, natakko monro dara makkunraita pada hubungan itu, maka anak itu akan lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Yang kedua, meloka maki maddobolo. Pura nalai monrine sana melo male yolona subuh. Ajenne laloki untuk mengantarainya. Kapan hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka kemungkinan besar itu bisa lahir anak bayi lahir dalam keadaan prematur. Dari situ penyebabnya. Makanya Nabi mengajarkan, "Janganlah engkau berhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu, karena akan memberikan lemahnya keturunan." Dan ternyata memang itu terbukti dalam penelitian Ibu Doktor Aisyah Rumil dalam kajian ilmu neuroscience. Itu penting saya sampaikan. Kemudian yang ketiga, aja lalo taberhubungan sibawa pasangatta narekko pajai halangan, na depa napura diopaccing. Jangan berhubungan badan sebelum wanita mandi wajib. Magai, kapa depa na diopaccing makkunrai na to berhubungan, na takko monro dara iyatu makkunrai gara-gara hubungan itu, maka anak akan lahir membawa penyakit kulit bawaan, termasuk penyakit lepra, dari situ sumbernya. Dan itu penelitian Bapak Profesor Doktor Maurice Bucaille dari Prancis dalam The Medicine of Islamic Studies. Itu dia sudah sampaikan. Jadi usahakangi ya moro tellue tajagai. Itu yang paling penting dalam membina bahtera rumah tangga. Kemudian yang terakhir, upasangi, ini juga tidak kalah pentingnya, anrena lakkaita, engka tu anre-anrena aroanewe makkeda iya to napoji. Maka persiapkanlah, dan waktu makannya juga itu kadang setiap orang itu berbeda-beda. Jadi upasang ini pakanjaki pelayanan tellokko lakkaita, jadilah istri yang sempurna, tapi upasangi mannanna kamai lakkaita ko engka sussana, ammekko bawani. Aja tamette, apa iya korone mannanna tu nato mate tacica maderri to koki pengadilan agama siruntuk. Tapi iya ko mannanna iya rone nato mammekko, de tu nannanna asenna mabbicara cadidding. Makkotoro pe makkunrai ko mannanna iya makkotoki. Makkeda gurutta, iya nengka wati asenna makkunrai na, namupubainei sabbara kui nannaki. Apa iya nengka makkunrai engka wati asenna cappa na tetta na cau-cau lakkai na iya tu namope ko jagona lakkai iya tetta ikala. Makkotiha, dan coba teliti, Pak, di masyarakat, terbukti ya tu. 3-3 kiloro mi lakkaina. Jupasang ya, tapi engka tau tu kanjana makkunrai pannannakengnge. Aga kanjana ni tau ladde setang. Iya nengka bola setang-setangeng penrekangi makkunrai manenna. Paja. Apa pura nates, engka makkunrai pannennakeng tellu lella bali bolana de natinro. Lai podang lakkaina naseng matinro mo ko riko ko wenni. Naseng mage, naseng maneng ka manakka bainemu de napatinro nataro nanna, naseng iya topi ya, watinro ko pura inannaki tasitengnga jang. Isi temma toni alakkainna. Pura pinannaki nappa matinro matanna. Sisenna makkere-kere lakkainna tuli manenna bainena nabua siseng ino bunge. Sisenna ganna siwenni manennangi, lai malengi tulu nagattangi menre, tania bainena menre. Maka loppo menre, naseng niga iko? Madanni mi baineku maneng ka maka raja menre, naseng iya pangonronna bunge. 300 na tau ko mamma tinroku, nappaku de watinro siwenni. Gara-gara engka tau no yawa pannanakeng. Naseng, oh, baineku iya tu. Jaji namo setanna bunge lari to madde, onro pannanakanna bainena. Makkedai gurutta, iya nengka makkunrai pannanakeng, nengka bola seta-setangeng penrekangi makkunrai manenna paja tu. Natanai makkeda maneng kami tau mabbaineku na pannanakeng, naseng dega pe wissengi, iya tu makkunrai pannanakengnge datunna setangnge. Jaji ko meki mita datunna setangnge, nengka makkunrai pannanakeng, iya siseng natu. Iya pasang ya, aja ta pannanakeng di, mannanakai baineta, amma kotoki, aja ta bettuanna, aja ta bantai. Nasaba dega corejjing itu jamanna makkunrai, macenne. Alena lao pasae mallagai si bapak balu balewe sitawa-sitawa. Purai nalli bale rewa lao bolae mallagai si bacokinna, pa siladda bajaiwi. Purai na bajai na nasu na pakanjaki tongkona iyaro anettu da bawami manre. Megapo tu oroane, ipalennakangi bale sappai manu, ipalennakangi manu sappai bale, yalengi manu siba bale sappai kaju. Na ta 10 mi sabbu na setor siuleng. Ya nangka lakkai makkoe tongkoi bakoro, musorong intawa yana mejangi. Itu ga gunana lakkai makketu. Ipasang ya, pangka makkoa. Ya tosi makkunraie, aja tapakkapala. Maja ladda tu makkunrai pakkapala. Ega yaseng memang re lakkai na naseng kami tu nanre ko rice cooker e. Kami tu panena ko petete kapane ko dengan paci bisai ko. Kami tu pakkada ko nola ko cekki pallai. Ya ko mawari dengi lo mola tallo ko kampung ko dito permengarang. Ya ko de mule lo mali do ko bali bole mote matu bene ya. Makai kana pala maneng mi. Ya nangka baine makkoe, alirangi lo to dan apa to la yase tajeng. Itu pasangnya, jadi aja lalo di. Posipa ro sipa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.